Si tu as ouvert cette prière ce soir, ce n'est pas un hasard. Il y a quelque chose que Dieu voulait te dire avant que tu fermes les yeux. Pas demain, pas plus tard, ce soir, maintenant, ici. Arrête-toi un instant, pose tout ce que tu portes, les pensées qui tournent en boucle, les inquiétudes que tu as traînées toute la journée, les mots que tu aurais voulu dire, les silences que tu as gardés. Pose tout cela, juste pour ce moment. Seigneur, me voici. Je ne viens pas avec des prières parfaites. Je ne viens pas avec une âme sans tache, ni une foi sans tremblement. Je viens comme je suis, fatigué, parfois perdu, parfois submergé par une vie qui va trop vite et qui exige trop de moi. Mais je viens quand même. Et peut-être que c'est ça la foi la plus sincère, celle qui se lève non pas parce qu'elle est forte, mais parce qu'elle sait vers qui se tourner quand elle ne l'est plus. Père Céleste, tu connais chaque battement de ce cœur. Tu connais ce que cette journée m'a coûté. Tu connais les sourires que j'ai portés alors que quelque chose en moi était brisé. Tu connais les larmes que j'ai retenues pour ne pas inquiéter ceux que j'aime. Et cette nuit, avant que le sommeil vienne, je choisis de m'approcher de toi, non pas parce que j'ai tout résolu, mais parce que tu es la seule présence qui peut calmer ce que personne d'autre ne peut atteindre. Si ton cœur dit oui à cette prière ce soir, murmure simplement « Amen ». Seigneur, avant de te demander quoi que ce soit cette nuit, je veux d'abord te remercier. Et je sais que ce n'est pas toujours facile, parce qu'il y a des jours où la gratitude ne vient pas naturellement. Des jours où tout semble lourd, incomplet, douloureux. Des jours où l'on compte ses pertes avant de compter ses bénédictions. Mais ce soir, je fais le choix délibéré de regarder différemment. Merci Seigneur pour ce souffle qui a rempli mes poumons aujourd'hui. Combien de fois ai-je respiré sans même le remarquer? Combien de fois mon cœur a-t-il battu sans que je lui en donne l'ordre? Ce corps que je critique parfois, que je trouve insuffisant, que j'oublie de remercier, il a fonctionné aujourd'hui et c'est toi qui l'as soutenu. Merci pour les personnes que tu as placées sur mon chemin, celle qui m'a souri sans raison, celle dont la voix m'a rappelé que je n'étais pas seul, celle qui, peut-être sans le savoir, a dit exactement ce que j'avais besoin d'entendre. Merci même pour les moments difficiles. Oui, Seigneur, même pour cela, parce que ta parole nous enseigne dans 1 Thessaloniciens 5:18. Rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu. En tout. Pas seulement dans les victoires, pas seulement quand la vie est belle et les réponses claires, mais en tout, dans l'incompréhension, dans l'attente, dans la douleur qui n'a pas encore de nom. Parce que même dans ce que je ne comprends pas, tu œuvres. Même dans ce qui me semble être un détour, tu traces un chemin. Même dans le silence, tu parles à une fréquence que mon âme apprend peu à peu à entendre. Ce soir, je choisis la gratitude comme une arme, non pas parce que tout est parfait, mais parce qu'un cœur reconnaissant est un cœur que l'ennemi ne peut pas enchaîner. Si tu choisis ce soir de dire merci malgré tout, déclare du fond du cœur, gloire à Dieu. Seigneur, il y a quelque chose que je dois te confesser ce soir. J'ai encore essayé de tout porter seul. J'ai encore cru que si je réfléchissais assez, si je planifiais assez, si je m'inquiétais assez, que les choses finiraient par se résoudre. J'ai porté des poids que tu ne m'as jamais demandé de porter. J'ai serré les poings sur des situations que mes mains humaines ne peuvent pas contrôler. Et ce soir, mon âme est épuisée de cette lutte inutile. Parce que porter ce que seul Dieu peut soutenir, ce n'est pas de la force. C'est de l'orgueil déguisé en courage. Alors, ce soir, je dépose tout. Père, je te remets chaque pensée qui a occupé mon esprit aujourd'hui, celles qui m'ont construit et celles qui m'ont détruit. Je te remets les inquiétudes financières qui reviennent la nuit, comme des ombres familières, murmurant que ce ne sera jamais suffisant. Je te remets l'incertitude sur l'avenir, ce chemin que je ne vois pas clairement et qui parfois me paralyse. Je te remets les relations qui me pèsent, les conversations non dites, les malentendus qui traînent, les personnes que j'aime et que je ne sais pas comment aider. Je te remets ma santé, ce corps qui parfois souffre, qui parfois faiblit, qui me rappelle que je suis humain et que je ne suis pas fait pour être éternel par mes propres forces. Ta parole dit dans 1 Pierre 5:7, « Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. » Tous. Pas une sélection. Pas seulement les fardeaux qui semblent dignes d'être présentés à Dieu. Tous les soucis, les grands et les petits, les raisonnables et les irrationnels, ceux que j'ose avouer et ceux que je cache même à moi-même.
Ce soir, j'ouvre les mains. Je relâche le contrôle. Non pas parce que je n'ai plus peur, mais parce que je choisis de faire davantage confiance à tes mains qu'aux miennes. Et dans cet abandon total, quelque chose d'étrange se produit. La paix commence à entrer, non pas parce que les problèmes ont disparu, mais parce que je ne les porte plus seul. Si ce soir tu choisis de tout remettre entre ses mains, déclare avec conviction « Je crois ». Seigneur, il y a quelque chose que l'on ne dit pas assez dans les prières du soir, que certaines nuits, ce qui nous empêche de dormir, ce n'est pas l'inquiétude pour demain. C'est le poids de ce qui s'est passé aujourd'hui, les mots qui ont dépassé ma pensée, les actes que je regrette, les silences que j'aurais dû briser et que j'ai gardés par peur, par orgueil, par lâcheté. Et parfois aussi, la blessure que quelqu'un d'autre m'a infligée et que je porte encore comme une pierre au fond de la poitrine. Ce soir, je veux être libre de tout cela. Père, je te demande pardon, pas avec des formules vides, mais avec la sincérité d'une âme qui sait qu'elle a besoin d'être lavée. Pardon pour les moments où j'ai agi par peur plutôt que par foi, pour les instants où j'ai cherché des solutions partout, sauf en toi, pour les fois où ma bouche a blessé là où elle aurait dû guérir, pour l'impatience, l'irritabilité, l'orgueil qui se déguise parfois en force. Ta parole dit dans 1 Jean 1,9, « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. » Toute iniquité, pas seulement les grandes fautes visibles, aussi les petites, celles que personne n'a vues, celles que je préfère ne pas nommer, celles que je minimise parce qu'elles semblent trop ordinaires pour mériter le pardon. Mais ton pardon n'est pas proportionnel à la taille de mes fautes. Il est proportionnel à la grandeur de ta grâce, et ta grâce est infinie. Alors ce soir, je reçois ce pardon, complètement, sans le mériter, simplement parce que tu l'offres. Et maintenant, Seigneur, il y a quelque chose de plus difficile encore. Pardonne à travers moi, parce qu'il y a des personnes qui m'ont blessé, des personnes qui m'ont déçu, trahi, jugé sans me connaître, abandonné quand j'avais besoin d'elles. Et une partie de moi voudrait garder cette douleur comme une preuve, comme si la rancœur me protégeait. Mais la rancœur ne protège pas, elle emprisonne. Ce soir, je choisis de libérer ceux qui m'ont fait du mal, non pas parce qu'ils le méritent, mais parce que moi je mérite de vivre libre. Je libère les dettes que les autres ont envers moi, comme tu libères chaque jour les miennes envers toi. Je pardonne à qui a parlé contre moi. Je pardonne à qui m'a jugé. Je pardonne à qui est parti. Je pardonne même à ceux qui n'ont pas demandé pardon, parce que ma liberté ne dépend pas de leur repentir. Et Seigneur, aide-moi aussi à me pardonner à moi-même, pour les opportunités manquées, pour les versions de moi dont je n'étais pas fier, pour le chemin que j'aurais pu prendre et que je n'ai pas pris. Tu m'as déjà pardonné. Aide-moi à accepter ce pardon et à laisser le passé là où il appartient, derrière moi. Si ce soir tu choisis le pardon et la liberté, déclare depuis le plus profond de ton cœur, « Je reçois cette prière. » Seigneur, la nuit a quelque chose de particulier. Le jour, le bruit couvre tout. Les responsabilités, les écrans, les conversations, l'agitation constante, tout cela agit comme un voile qui cache ce qui se passe vraiment à l'intérieur. Mais quand la nuit arrive, quand le silence s'installe et que le monde se tait, c'est là que les pensées surgissent sans permission. C'est là que les peurs qui se taisaient pendant le jour trouvent enfin de la place pour parler. C'est là que la solitude crie le plus fort. Et peut-être que ce soir tu connais exactement ce dont je parle. Père, je viens te demander quelque chose de précis cette nuit. Pas seulement une paix générale, mais une protection réelle, concrète, puissante, sur chaque dimension de mon être pendant que je dors. Protège mon esprit, Seigneur, parce que l'ennemi connaît les heures de vulnérabilité. Il sait que quand la garde est baissée, quand la conscience se repose, c'est le moment où il tente de planter ses semences. La peur, le doute, la confusion, le découragement. Ce soir, je ferme la porte de mon esprit à toute pensée qui ne vient pas de toi. Ta parole dit dans le psaume 121, « Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeillera ni ne dormira, le gardien d'Israël. » Quelle promesse extraordinaire! Pendant que mes yeux se ferment, les tiens restent ouverts. Pendant que je relâche le contrôle de toute chose, tu soutiens absolument tout dans tes mains. Pendant que mon corps repose, tu continues à travailler en ma faveur, à déplacer des pièces invisibles, à ouvrir des chemins que je ne vois pas encore,
à préparer des bénédictions que je ne peux même pas imaginer. Je peux dormir parce que tu ne dors pas. Seigneur, envoie tes anges camper autour de cette maison ce soir, pas comme une image poétique, mais comme une réalité spirituelle. Que ta milice céleste forme une barrière que aucune force des ténèbres ne peut traverser. Que le nom de Jésus soit proclamé sur ce lieu, et que tout genou fléchisse devant ce nom qui est au-dessus de tout nom. Éloigne de moi tout cauchemar, toute insomnie, toute agitation. Chasse de mon esprit toute pensée anxieuse qui tente de me voler le repos. Ordonne aux peurs nocturnes de se taire devant ton nom puissant, et que mes rêves soient en paix. Que pendant mon sommeil, mon subconscient soit rempli de ta parole, de tes vérités, de tes promesses. Que même en dormant, mon esprit reste en communion avec toi. Que mon âme se repose vraiment, pas seulement mon corps. Parce que le repos que tu offres n'est pas superficiel. Ce n'est pas l'épuisement qui force les yeux à se fermer. C'est la paix profonde de celui qui a tout remis entre tes mains et qui sait, au plus profond de lui-même, que quelqu'un de bien plus grand que lui veille sur chaque détail de sa vie. Ta parole dit dans Proverbe 3, 24, « Quand tu te coucheras, tu ne seras pas effrayé. Quand tu seras couché, ton sommeil sera doux. » Je réclame cette promesse ce soir, Seigneur. Un sommeil doux, une nuit en paix, un réveil demain avec des forces renouvelées et une foi plus vivante qu'aujourd'hui. Ce lieu est sanctifié ce soir. Cette chambre est couverte par ton sang précieux. Cette nuit m'appartient, non pas parce que je suis fort, mais parce que mon gardien est infaillible. Si tu crois que Dieu veille sur toi cette nuit, déclare avec assurance. Amen, Seigneur. Je reçois cette protection. Seigneur, avant que le sommeil vienne, il y a une dernière chose que je veux te dire. Merci de n'avoir jamais abandonné. Il y a eu des moments dans ma vie où j'ai moi-même abandonné. Des moments où j'ai douté que tu étais là. Des saisons entières où le ciel semblait silencieux. Si silencieux que je me suis demandé si mes prières atteignaient vraiment quelque chose, si quelqu'un les entendait vraiment, si la foi que je portais n'était pas simplement une belle illusion que je m'offrais pour survivre. Mais tu étais là. Tu étais là dans les silences. Tu étais là dans les détours. Tu étais là dans les portes fermées qui m'ont protégé de chemins qui m'auraient détruit. Tu étais là dans les noms qui ont fait mal, mais qui étaient la réponse d'un père qui voit ce que ses enfants ne peuvent pas encore voir. Tu n'as jamais eu honte de m'appeler ton enfant, même dans mes pires jours, même dans mes moments les plus sombres, même quand ma foi n'était qu'un fil fragile tendu dans le vide. Tu tenais l'autre extrémité. Et ce soir, je m'endors dans cette certitude. Père, je veux maintenant déclarer quelque chose sur le jour qui n'est pas encore né. Demain est un jour qui n'a jamais existé auparavant, un jour vierge, sans erreur, sans échec, sans le poids de ce qui s'est passé. Et ta parole dit dans les Lamentations 3, 22, 23, « Les grâces de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Grande est ta fidélité. » Chaque matin, pas de temps en temps, pas quand je le mérite. Chaque matin, tes miséricordes se renouvellent sur moi, comme l'aurore qui revient sans jamais manquer à sa promesse. Alors, je déclare sur le jour qui vient, ce sera un jour de grâce, un jour où je verrai ta bonté dans la terre des vivants. Des portes qui semblaient fermées s'ouvriront, des chemins qui semblaient impossibles s'aplaniront, des provisions que je n'imaginais pas viendront. Je déclare que je me lèverai demain avec une force renouvelée, que mon corps sera reposé, mon esprit sera clair, mon cœur sera plus léger, que je me lèverai avec la gratitude sur les lèvres et l'espérance dans les yeux, parce qu'un Dieu fidèle marche devant moi, préparant chaque pas que je n'ai pas encore fait. Va devant moi, Seigneur, aplanis les chemins, confonds les plans de l'ennemi contre ma vie, ordonne des bénédictions sur chacun de mes pas, place les bonnes personnes sur ma route, ouvre les portes que personne ne peut fermer et donne-moi la sagesse de reconnaître ta direction quand elle se présente. Et maintenant, Père, dans ce moment sacré entre la prière et le sommeil, je veux que chaque personne qui a prié avec moi ce soir reçoive quelque chose. Pas une demande de plus, pas un fardeau de plus, une bénédiction. Que la paix qui dépasse tout entendement, cette paix que le monde ne peut ni donner ni enlever, soit le manteau qui couvre chaque âme ce soir. Que chaque cœur brisé soit un pas plus près de sa guérison. Que chaque promesse en attente soit un jour plus près de son accomplissement. Que chaque vie touchée par cette prière cette nuit ne soit plus jamais exactement la même.
Ta parole dit dans Nombre 6, 24, 26, que l'Éternel te bénisse et te garde, que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce, que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. Cette bénédiction est pour toi. Ce soir, maintenant, reçois-la, non pas parce que tu la mérites parfaitement, mais parce que Dieu l'offre librement à ceux qui viennent à lui avec un cœur humble. Et tu l'as fait ce soir. Tu as prié, tu as remis, tu as pardonné, tu as cru. Et maintenant, ferme les yeux. Dieu est ici, dans cette pièce, dans ce moment, plus proche de toi que ton propre souffle. Tu n'es pas seul, tu ne l'as jamais été. Et cette nuit, pendant que le monde continue de tourner et que tes soucis attendent jusqu'à demain, il veille sur toi. Repose-toi. Tu mérites ce repos. Et demain, avec des forces renouvelées, tu continueras, parce qu'un Dieu fidèle marche devant toi et prépare déjà ce que tes yeux ne voient pas encore. Bonne nuit, enfant bien-aimé. Dors en paix. Tu es dans les mains du Père. Si cette prière a touché ton cœur ce soir, déclare une dernière fois avec toute la force de ta foi. Amen. Gloire à Dieu.